tere tulemast meie otseülekande treeningule. Minu nimi on Silver Grauberg ja koos minuga saate teha ühe mõnusa akrobaatikast lähtuva treeningu. Selle jaoks sul on vaja matti ja palli. Kindlasti vaata, et su ümber on mõõdukalt ruumi ja et ei oleks mingit ohtu kuskil asju maha ajada või kuhugi otsa komistada. Et leia endale selline ala. Ja kui sul ei ole sellist ruumi, siis ole hästi hoolikas, et sa kuhugi otsa ennast kukkerpallisteks kogemata. Lava või kappi otsa või veel hullem teleka otsa. Aga esimene harjutus on sul selline väljakutse, et proovi, kas sa saad teha õhus 360 graadi ümber enda telja. Ehk siis seisad kahe jalaga maas ja hüppad ja proovid maanduda teistpidi. Teha ringi peal endale ja maanduda uuesti maha. Hakka pihta, proovi ümber mõlema õla, kas sul õnnestub. Ja vaata, kas saad maanduda niimoodi, et sa ei pea tegema kuskil lisasamme, vaid jäädki kahe jala peale kohe maha. See on sinu jaoks juba pihne, siis võtta pall ka kätte ja proovi sama asja. Ja, proovi roi mõnad pidi. Ja kui see tuleb ka välja, siis viskad kergelt palli õhku ja teed selle hüppe. Proovid palli kinni püüda. Aga vaata, et sa ei viska kuhugi lakki seda või mõnda muusse ootlikusse kohta. Kui sul see välja ei tule, siis pane pall kõrvale ja proovima pallita. Tee mõlemale poole kaks sütet veel. Et keegi viskab siin palliga ja sina tahad palli eest ära põigelda. Võtad ka lai hang seis ja nüüd proovi puutada siis kanda. Ehk siis pall nagu tuleb ja sina tõmbad ennast alla poole ja pall läheb üle sinu õla. Näiteks oled vära vees, sulu seisus, aga vastane sinu mängija lööb. See tohi palli puutuda ja tõmbad kiirist ennast siit alla. Ja? Proovi hoida jalad võimalikult sirged. Et kükki ei ole vaja minna, vaid pigem sirged jalgadega. Ja? Kui sul see välja tuleb, siis võib proovida kahe käega ka. Kaks kert korraga. Ja, proovi, proovi. Okei, hästi. Käid ühe jala peale sama asi, aga nüüd proovid oma kanda puudutada ühe käega. Ehk siis ühe jala peal ja sama käega, mille jala peal seisad, proovid oma kanna ära puudutada. Niimoodi, et teist jalga vahepeal maha ei pane. Vaata, kas saad hakkama. Jah, proovi nii, et sa ei pea kuhugi hüppama, et kogu aeg on jalg otse maas. Jah, hästi, vaheta jalga. Väga hea. Vahet uuesti jalga ja nüüd on vastas käega puudutad enda välis külje ära, aga tuled siit jala taga. Otsi, jah. Eks vastas käsi, vastas jalg töötavad. Käega tuleb jala taga.
ootan oma välist külge. Proovi paar korda veel. Hästi, vaheta jalga. Sama asi, teise käega, teise jalaga. Võiklemine natuke paremaks. Proovi jälle kahe jala peal. Kõigepealt mõlemad kanda. Ja vaata, kas saad mõlemad kannad ka korral kätte. Ja proovi. Seisad ühe jala peale ja nüüd proovime teha 360 asemel ühe jalaga 180 graadi pöörde. Hüppad ja proovid maanduda niimoodi, et sa ei pea kuhugi uuesti hüppama. Ja? Võid proovima hakata mõlema jalaga, mõlemalt poolt proovi 180 graadi hüppata. Ja, kordame teha. See on lihtne, võid võtta samal ajal palli kätte. Ja maandu hästi pehmed. Eks maandumise ajal läheb esimesena pöid vastumaad ja siis kõverdad oma põlve, eks summutad oma energia maha ära. Et kui hääd, kõva hääd teki sellest maandumisest, siis on väga hästi maandunud. Toi mõlema jalaga, mõlema pidi üks kord veel ring. Ja. Süpes. Nii. Matti ka, võtta lähemale. Ja on kaks versiooni. Teeme hindu kätte kõverdus. Versioon 1 on põlved maas, versioon 2 on põlved õhus. Põlved õhus on raske. Näite nüüd põlved maas, vaid käed natuke ette poole. Ja nüüd lähed otsa esisega, üritad vastu maad minna. Ja nüüd kui otsa esine on vastu maad, siis lükkan ennast üles, see niimoodi, et ta siis selja alt nõgusaks, ehk siis usad vastu maad. Tulen uuesti tõrmes üles. Ja selge. Nõgusaks. Ja, aga pihta, vaata, kas see tuleb välja. Tee vähemalt 10 kordust täiesti ära. Raske versioon, põled maad lahti. Matti nurga suunas ja siis lükkad enda näa diagonaalis üles. Ehk siis sa liigud kõigepealt alla, tekitad üks kausi just. Ja pea liigub nagu kausi kujul. Proovi veel 10 tükki teha, vaata, kas tuleb välja.
kui see õnnestub, siis võid teha põlved maast lahti ka. Nii. Järgmine harjutus on kukkervall, ehk siis kire. Proovime kõik seda teha. Võid võtta endale mati ette, vaata, et sinu ees oleks ruumi, et pall on mul siin piisavalt kõrval juba ära, et ma saan seda harjutust sooritada. Alusta niimoodi, et sa lähed sügavale kükki. Võtad varvaste pealt, pöidude pealt ja põlved on ees kõrval. Nüüd paned käed siia ette maha ja tõmbad enda pea rinnale. Ehk siis niimoodi, et vaatad oma nava. Samal ajal kallutad ennast ette, tõmbad pea rinnale ja paned enda turja maha. Ja siis lased enda lihtsalt rulluda üle. Täitan ette, kõigepealt sükka asend, pea rinnale ja panen turja maha. Ja tulen tagasi algusesse. Tähtis on see, et sa ei pane kõigepealt pead maha, et ei lähe pea esimesena maha, vaid läheb turi. Ja selle jaoks pead sa vaatama kindlasti rinnale kogu aeg. Et muidu, kui pea jääb ette, tõmbad seda rinnale, nii sügavale kui saad. Ja siis tuleb õnnestus. Proovi neid teha. Proovi kaks tükki veel. Okei, väga hea. Nüüd oled, teeme väikse ussikese harjutuse. Et oled ussikene, eks sul on jalad kogu aeg sirged. Jalad kordagi kõveraks ei lähe. Vaid käed ette maha ja kõnnid kätega ette. Ja nüüd matti otsest vaja ei olegi. Matti otsest vaja ei olegi, aga kõnnid jalgadega uuesti kokku. Ja tuled püsti ja lähed tagasi, kus sa alustasid. Ja bussike liigud, tõmbad ennast kokku ja lähed sirgeks. Kokku, sirgeks. Kõigepealt. Ja sirged, kõnnid kätega ette. Ja kõnnid jalgadega uuesti järgi. Vaata, kas sul õnnestub. Niimoodi, et on jalad kogu aeg sirged. Ja ennem kätega püsti tule, kui jalad on käte juures. Ja. Proovi kolm korda veel. Jalgpallis on tihti seda, et jooksed palliga, vastane tuleb sulle kehasse, kukud pikali ja siis sul on vaja võimalt kiiresti uuesti püsti saada.
sest et on vaja vastane kätte saada, et on uuesti palli ära võtta. Ja selle jaoks tirel väga hea arvitus ongi, et kui vastane siit pikali lükkab, siis saad kiiresti püsti või kukud, siis saad kiiresti kohe ennast rullida, turvaliselt nimelt saad haiget lisa kukkudes ja saad kohe uuesti püsti. Ja siis seda on väga tähtis arvitus osata. Proovime natuke teist moodi. Ennem läksime nüüd otse, nüüd lähme üle õla. Eks siis vaata, et sul on mõlemal pool natuke rohkem ruumi. Aga sama põhimõte. Lähed kükki ja nüüd paned ühe õla ennem. Eks siis keerad oma käes, alt läbi. Napsi. Ja teed natuke diagonaalist kireli. Ja tee mõlemale poole. Lähed kükki. Tee käsi, kui poole ma lähen. Lükkad siit alt läbi. Napsi. Ja rulli üle. Proovi mõlemale poole teha kokku 4 korda. Ja väga osava, et kui sa lõpetad sama tõhendis, kus sa alustasid, ehk siis samamoodi kükis. See, kui pool tireli teed, see käsi tuleb eest läbi ja siia õla peale. Võlid. Nii. Järgmine ülesanne on hundiratas. Ehk siis kujuta ette, et sinu ees on sirge joon. Ja nüüd sul on vaja panna kõigepealt seisad selle sirge joone peale kahe jalaga. Ja nüüd sul on vaja panna mõlemad käed selle joone peale ja lõpetad ka selle sama joone peal. Samamoodi, eks siis näid on korrette. Paad käed ülesse. Ja lõpetad sama joone peal. Jah, proovi teha. Jalgu lükkad, proovid ennast võimalikult sirgelt lükata jalgu, jah. Esimene samm ette. Käed maha üksteise kõrvale ja uuesti maandu. Proovi teha mõlema poolega. Kokku 4 korda. Ja. Mida sirgemat jalad hoiad, seda parem on. Ja jälle, ole ettevaatlik, et su ümber ei ole midagi, mis võib sulle ohtu valmistada. Toas võimnemine võib olla alati natukene keeruline. Aga sees väga huvitav. Järgmine ülesanne on tiritamm. Loodan, et paljud on seda teinud teist, aga kes ei ole, saate nüüd proovida. Ma aitan kõige ette, kuidas see välja näeb. Siis hakkame koos tegema. Nii. Esimene asi. Pane käed enda ette maha. See ei pea olema mati peal. Pea võiks jääda matti peale. Käed peavad olema kõrvad. Ise vastu, kui sul mugavam on. Nii, paned käed enda ette õrgade laiutus maha. Ja nüüd pea paned siia ette, otsa esine. Et otsa esine maha ja tekib tükke kolmnurk. Koolid on kindlasti õppinud kolmnurka. Et sul on käed on
kaks tippu ja pea on kolmas tipp. Tekib kõrst 10-3. Vaja need maha ära. Ja nüüd lükka põlved maast lahti. Ja, tee seda 3 korda. Et paned käed maha ja otsa siis maha. Tekib 3 nurk ja lükkad põlved maast lahti. Nüüd lähme sama asi, aga nüüd kõnnid jalgadega natukene oma kätele lähemale. Sama asi, aga natukene paneme juurde. Ja sama ajal lükka oma puusa lae suunas. Tee 3 korda jälle. Nii, ja nüüd, kui sa oled valmis, siis paned küünalrukkide peale, paned oma põlved. Sama asi jälle, aga nüüd künnid jalgadega lähemale ja paned põlved küünalrukkide peale. Ja proovid see sajandi natukene alla. Eks siis künnid kätele lähemale ja paned põlved siia õlavartele. Proovi 3 korda teha. Nii, hästi. Nüüd, kui sul on keegi kodus, ema, isa, õde, vend, kes võib siit igaks juhuks julgestada, et sa ümberi kukuks, et siin on ohtlik võibolla ümber kukkuda, siis oleks väga hea, kui appi tuleb, aga kui sa saad väga hästi ise hakkama, arvad, et sa saad oskust väärtust teha, siis ei ole seda otsuselt vaja. Aga vaata jälle, et see ümber oleks ohutu. Kui sa hakkad kukkuma, siis proovi tõmmata pea rinnale ja rulluda lihtsalt üle nagu kukkerpallisest õppisime. Aga liigume ühe jalaga kõigepealt. Näitan ette, mis sa proovida saad. Sama asi. Proovi siis üks jalg kõigepealt sirgeks saada. Vaata, kas sul tuleb välja. Ja proovin mõlemat jalgad korda mööda. Ja pigem kukku just siia taha poole, et sa saad jalgade peale ennast toetada ilusti. On hea mugav. Proovin mõlema poolt jalaga 3 korda. Nii, väga tuli. Ärme seda päris tiritamme veel proovima hakka, sest et kui sul ei ole abilist, kes siin saab igas juhus julgestada, siis võib natuke rohtlikult lõppeda. Aga kui sul on ema, isa, õde, vend, kes seda aidata saab, siis pärast seda treeningut võid proovida ka mõlemat jalga sirgeks ajada. Põhimõte on sama, paned käed pea paika, paned põlved siis õlavartele
ja lükkad mõlemad jalad sirgeks. Praegu lükkad ühe jala ja nüüd proovid mõlemad jalga sirgeks lükata. Järgmine ülesanne on till. Kindlasti oled näinud või teinud, aga lähed selline mati peale. Paned käed, näpud paned siis enda õlgade alla. Ja nüüd tood jalad tähemale ja proovid ennast lükata käte ja jalgadega. Puuda siis lae suunas. Proovi, kas sul tuleb välja. Tee vähemalt 4 korda. Lükka käsi võimalikult sirgeks. Nii, kui see on tehtud, siis proovi nüüd tõsta korda mööda jalgu ja korda mööda käsi ka, kui sa üleval oled. Kui sul see välja ei tule, siis proovi teha lihtsalt silda veel 4 korda. Ja. Käsi on väga raske tõsta, kui sul tuleb see välja, et sa taga osab. Proovi veel. Nii, kui on tehtud, tule istu rätsepe istesse. Ehk siis põlved kõrvad ära kõrvale ja paned jalad siis enda istliku juurde maha. Ja nüüd üles on käsi kasutamata, tulla siis püsti. Niimoodi jalad jäävad samasse kohta. Ja tagasi istuma. Proovi teha 5 korda järjest, kui sul tuleb välja. Nüüd teeme sellise võistluse, et sõita rätsed istes, tuled püsti, vahetad jalgade asendid ära. Ehk siis kui ennem oli mul niimoodi, siis nüüd võtan teisi jala ette ja lähen istuma samamoodi alla. Kuulis teile püsti, teine jalg ette ja alla. Ja vaatame, kes teeb kõige ennem 10 korda ära, aga pead tulema täiesti püsti ja täiesti istuma iga kord. Ja iga kord pead jalga vahetama. Nii vaata, kas saad enne mind. Oled valmis? 3, 2, 1 ja läks! Jah, mul on tehtud. Võibolla said enne mind, võibolla ei saa. Kuhku korra teeme ühe korra veel võistluse. Aga nüüd teeme 6 korda niimoodi, et jalgad asendid vahetama ei pea.
ehk siis 6 korda üles alla nii kiiresti kui saab. Ja iga kord saab tulema püsti ja istuma maha. Muidu kordus ei loe. Nii. Minu uuesti istuma. Lähtsid piste 6 korda siis. Nii kiiresti üles alla kui saab. Okei, tähelepanu. Valmis olla. Läks. Mul on tehtud. Nii. Järgmine harjutus on küünad. Lähed mati peale seni ja lükid ära taeva poole. Ja siis samal ajal lükid selja peale, lükid ära taeva poole ja võid ennast kuusas siit toetada. Proovi teha kõigepealt 5 korda. Ja lükka ennast nii sirgest kui saad. Mida sirgem rünnal oled, seda hookimise välja näeb. Nii, tuleb väike võistlus. Vaatame, kas sa suudad järjest 20 sekundit seal küüni asendis püsida. Ma ei tea veel, kas mina suudan, aga mida sirgem oled, seda tugevamaks saad. Okei, okay. Kõik on valmis. Ja, lähme küünlasse. Ja aeg läks. Suru ennast nii sirgest kui saad. Jaa! Väga hea! Nüüd proovi minna küünlasse niimoodi, et sa võtad mõlemad käed ära lõpus. Ehk siis sul on 6 katset, vaatakas sul tuleb välja. Näitan ette. Kõigepealt lähen küünlasse. Nüüd võtan ühe käe ära ja teise käe. Ja proovin seal hoida. Vaatakas saad 6 katsega hakkama. Kui tuleb kohe välja, kui ta väga osab, võid proovida ennast veel kirgemaks suruda. Lükke ennast nii üles kui saad iga kord. Nii, järgmine harjutus on kirel taha. Ehk siis sama põhimõte, aga nüüd lähed matist teisele poole. Samamoodi tõmbad pea rinnale ja rullid üle selja ainult teisele poole. Proovi, kas sul tuleb välja. Proovi teha 4 tükki järjest ära.
Nii. Järgmine on pall kuklal käte kõrdel. Ehk siis panen talle pall kukla peale. Tule põhjutus toimusteks teile käpukile. Ja proovi teha, kas saad põrvede peal teha ühe käte kõrdes ära. Nii, mina sain. Nüüd proovime teha võistuse. Kes saab 60 sekundi jooksul kõige rohkem kätte kõverdusi, niimoodi, et pall on kukla peal. Kõik teeme põlvede peal kätte kõverdusi. Kui pall vahepeal maha kukub, siis võta kiiresti maast ülesse, pane jälle kukla peale ja võid teha kätte kõverdusi edasi. Teeme kõik koos. Nii. Pane pall kukla enam. Kõige peaks siuke asend olemas olema nüüd. Okay. Nii. Tähelepanu. Valmis alla. Ja läks. Minut aega. Mitu kätte kõverdus suudad teha? Aeg! Pane kommentaarisse kirja, kui palju sinna kätte kõrdes tegid. Mina tegin 26. Ja kui tegid poolikud kätte kõrdesi, kui tegad enda summa kahega. Et õige kätte kõrdes tuleb igavalt teha. Lähed rinnaga võimalikult maa lähedal ära. Nii. Järgmine väike väljakutse on niimoodi, et sa võtad kätega oma tärtes kinni. Ja nüüd ülesanne on saada püsti niimoodi, et jalad on kogu aeg võimalikult sirged. Aga käed peab olema kogu aeg säärte peal. Ma proovin korra ise püsti saada. Ei olegi väga lihtne. Aga mida vähem sa kõverdad, seda parem on. Okay. Nii. Mul enam vähem õnnestus, proovi ise ka. Kolm korda püsti saada niimoodi. Käed alustavad siit ees. Ja kogu aeg on säätega kontaktiv. Saada jalga vahelt kätte võimalikult kõrgelt. Ehk siis jalad on vaik sirged. Tulen ülesse. Nüüd proovin palli kätte saada. Panen uuesti jalad maha. Toon ülesse. Ja panen sinna jalga vahele. Vaat, et saad tehtud 5 ringi järjest. Niimoodi, et pall kordagi maha ei kukku. Proovi. 5 ringi, niimoodi, et pall kordagi maha ei kukku.
Nii. Ja viimane väljakutse. Teeme tireli taha, aga sirgete jalgadega. Ehk siis paid jalad harki ja nüüd oled jalad kohe sirget ja proovid teha tireli sinna taha. Ja tulegi välja kohe. Jah. Proovi, kas saad hakkama. Mida sirgemad jalad on, seda parem. Okei, okay, hästi. Selles korraks kõik. Loodan, et see oli tore. Tegime natuke teistmoodi treeni kui tavaliselt oleme teinud. Käige värske õhus, tehke sporti, kehast aktiivselt mängige ja tundke kevadest rõõmu. Kohtume siin järgmisel korral.